ja rahet ja ilm võib muutuda. Aga eeloleval ööl tuleb ilm taas kord selge ja kuiv, tuul on öösel nõrk ja muutliku suunaga ning soojakraad on 11-16, rannikul isegi kuni 19 kraadi. Homne päev on ka vähese pilvisusega, aga õhtupoole võib lõunapoolsetes maakondades tulla kohati ka hoovihma, samuti on väike äikesoht. Tuuled on homme taas üsna nõrgad ja muutliku suunaga, vaid põhjarannikul on tsipa tugevam läänekaare tuul 4-10 meetrit sekundis. No selge see, et kui äikest on, siis on ka tugevam puhanguid. Sooja on homme 27-31, meretuulega rannikul kohati kuni 20 kraadi. Aga hetkeseis suurt muutunud ei ole, Tallinna tõmba. Pärnus Viljandi soo 28 kraadi, Tartus Jõgeval, Kaval Põltsamaal, Elvas, Kaunstras.